Primeiru-Ministru relata desizaun governu nian kona-ba foti osan retifikativu millaun 100 resin ba Prezidente Repúblika no husu atu promulga lalais. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kinta ne'e hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika hodi relata servisu governu nian, inklui desizaun foti orsamentu retifikativu ho montante millaun 100 resin. Xefe governu hateten orsamentu retifikativu ne'e ho karáter emerjénsia, tanba atu responde ba problema sira hanesan kombustivel no alimentasaun ne'ebé hetan afetadu husi konflitu iha Médiu Oriente. Nune'e Primeiru-Ministru husu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu promulga lalais orsamentu retifikativu ne'e, wainhira simu ona husi Parlamentu Nasionál. Agora, komu ita okupadu hela ho saida, orsamentu retifikativu iha Parlamentu, ita husu ho urjénsia, ne'ebé ita, ami agradese tebes ba Parlamentu, hatán ita-nia pedidu urjénsia ne'e. Ita husu urjénsia ne'e tanba atu impede iha instituisoens Estadu nian ne'ebé ita hasai osan uitoan atu tau iha ne'ebá hodi bele garante fornesimentu mina, hodi bele garante katak iha tempu naruk bele mosu problema ho alimentasaun, ita iha ona osan atu sosa, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé agradese tebes ba Parlamentu, agora membrus governu balun responde hela iha ne'ebá, karik, ohin ha'u informa ba Prezidente, karik, iha 2 de junho, bele sai ona. Se antes di'ak liután, mas se 2 de junho mós, prontu, ita agora 21, 22, depois. Proposta orsamentu retifikativu daudaun ne'e iha ona Parlamentu Nasionál, no sei halo diskusaun iha tempu badak. Iha biban ne'e xefe governu reprezenta xefe Estadu hato'o agradesimentu ba komunidade, liuliu joven sira ne'ebé kria pás no estabilidade durante selebrasaun tinan 24 restaurasaun independénsia Timor-Leste. Prezidente husu ba ha'u atu agradese ba povu tomak, liuliu ba joven sira, tanba durante loron hirak ne'ebé ita halo selebrasaun, la akontese buat ida. Prezidente kontente tebetebes, nu'udar Prezidente da Repúblika, nia husu dehan labele haluha fó ninia obrigadu, nia apresu boot tebetebes ba joven sira, ohin loron ne'e hatene garante Timor nia naran. Liuliu tanba malae sira mai barak tebetebes, hotu-hotu gosta, hotu-hotu apresia, tanba ita beibeik dehan katak iha 24 anos ne'e saida mak ita buka estabelese ho metin mak pás i estabilidade, i sira dehan loos duni, iha duni pás, iha duni estabilidade. Komemorasaun ba restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 24 ne'ebé realiza iha Tasitolu ne'e ho tema Hamutuk ita harii pátria ida ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Serimónia restaurasaun independénsia tinan ne'e partisipa husi bainaka importante sira, hanesan Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Sekretáriu-Jerál ASEAN, no konvidadu sira iha rai-laran, no mós komunidade sira iha kapitál Dili. Agostinho da Costa, GMN.